Dèni tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 1 tøt 26 ciq kèní 38 ciq høq tāshàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Vchuq shvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabriel svng Gvrayí Galili rvgaq Nazaret tǿò mvrìng taq Mari tǿò we chø̀myoré vjø̀ngmè vl yv́ng svng dvzá ròe. Àng nø Dawi dvgø̀ng taqkèní Yosep lá nò we tiq pè svng dv́nshìshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Mari vl yv́ng gòngá mì nø àng svng jejú vtvng èlú nò mè nà pà mvrà vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le a lòe. Pà mvrà wa kà welòng rvt Mari vnvna mì nø kà yalòng nø kadø wa kà í ma wa nø nøt vdòngø dvdashìe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí àng svng Maria mèsèrèni nàí nø Gvray mv́rdv̀ngø jejú èlún bǿà. Èyà ngò nà nø góngshvng mèí long nø angcè tiq pè ègv̀l daqòe. Àng bø̀ng nø nàí Yesu wa nø tǿ ràe. Àng nø ring we í long nø àng svng nø vháng vtvng pè angcè pè vl lú ngòe. Vrá vkàngpè Gvrayí àng køp àng Dawi koqkv́m rúngtv̀ng gø àng svng zí lú ngòe. Àng nø Yaku dvcì cèrì mvdv̀mø dvciq lvpat koqkv́m wáshì longe. Àng móngdàn nø kadvgvp gø màlev̄m a lòe. Wekvt Marií ngà nø lvngàrí nvng gø shini mvshóngshø̀ng ke kadø wa yalòng labø̀n dani a lòe. Muqlàng dvzv́rí tà nò nø àng svng nà svng shø̀nshǿr pvlacè lashì daq nø vháng vtvng pè àng jórnònggùn ní nà svng dèkøq daqe. Wedø í rvtnø nàí ègv̀l daqò we cv̀mré pè nø shø̀nshǿr pè Gvray angcè pè wa tǿ lú ngòe. Ètāò ku nvrì nvrvp Elisabet gø svrǿng ráì dvgvp wa angcè tiq pè ríò we vsvng í vdǿm íe a lò mè nø góngshvng mø̀í we vkvt chuq shvla yà mì kadø íe wani Gvrayí wá mvlú nò we pà gø màvl a lòe. Wekvt Marií èyà ngò ngà nø vkàngpè àng vshuq mè ǿngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq a lòe. Wekvt muqlàng dvzv́r nø àng yv́ng kèní vtv̄ngā mì. Gvray mòngkà tāshìnøng we gø rv̀m mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzv̄l lòng laq tuq daq.